Oke, siap. Oke, siap nggih. Bismillah Rian. Yo. Endi iki? Kok gak enak wong? Endi iki? Piye Mas, tayang iki Mas? Perdana apa wis tau mumbul iki? Bisa. Wis tau mumbul? Wis. Wah, wis tau mumbul, Sur. Iki senarnya apa iki? Senar ta iki Mas? Senar motif kuning, Sur. Ki arep ngumbulin ae sing motif terbaru. Maksudnya layangannya anyar sih anu. Ki bolanya kira-kira nomor piro ki? 4.000-an iki, Lur. 4.000-an kayak sih, Lur. Delok Sur, ngumbulin, Sur. Oke, sahabat layangan, masih berjumpa lagi pada channelnya Ngaidi Channel yang membahas tentang layangan, khususnya bersama esek jeling nih Mas nggih. Oke, wis tau mumbul apa nggih? Belum pernah. Belum pernah mumbul, ternyata perdana iki, Lur. Karena perkiraan terlalu lemas bodinya, jadi menunggu dibuatkan antolan dulu. Oh, diantoli dulu. Lah iki jan bolongannya sak mene berapa sepura ngene iki, Nggo? Semacam filter. Oh, filter Jadi gitu. angin-angin yang kotor. Sing kotor difilter dhisik melalui coblosan-coblosan yang seperti ini, Lur. Ya, betul Masuk. sekali saudaraku. Sulit. Sangat sulit, Lur. Ki sendarane apa ki, Mas? Oh, panggah anu ki Mika iki. Iki waru. Mika sendarane iki waru, Lur. Waru gombong, waru doyong. Waru doyong. Waru doyong. Masalahnya melengkung iki, Pak nggih. Melengkung dadine jenenge waru doyong, asline kayaknya waru anu iki. Waru gombong. Iki mburine gunane napa to ning, Mas? Sing pundi? Niki. Wah, Tengah-tengah niki sing mburi niki. variasi. Oh, namung variasi. Kanggo Oh. bocah sama iki lho, Mas. Nggih, oh ngarepe mboten disukani anu Mas nggih niku. Nggih, iki gepit sama. Nggih, gepit. Motif terbaru gepitan, Lur. Tidak memakai plastik namun memakai bambu yang digepitkan. Boleh anak-anak kuning barang ya niki. Warna cinta kasih dan kasih sayang. Cinta kasih dan kasih sayang niki Mas niki kata-katanya mutiara terus niki, Lur. Sulit. Pun dangu jenengan nggih Mas nggih. Layangan ngeten niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, siap. Oke, siap Pak nggih. Bismillah Rian. Yo. Endi iki? Kok gak enak wong? Endi iki? Lho. Yang dia arek. Waduh. Prank. Ngeprank, Lur. Hati-hati. Oh, kae nek. Kae. Wes. Kebo ngorok, Lur. Kae itu layangannya tampak dari bawah, Lur. Kita saksikan, Lur, suara sendaranya. Motif sendaranya kebo ngorok, guys, Lur. Sik kelang-kelang ini ndak patek penak, Lur. Sendaranya cukup banter, keterpa angin badai, lesus dan topan tidak akan pernah putus dan tidak akan pernah ceklek, Lur. Lah sini iki gadane sinten niki, Mas? Sing nembe mebur niki. Tetap milik bersama. Tetap milik bersama dan mengumpulnya juga bersama ya Mas. Yes. Kita harus berbagi. Berbagi Baik senang sesama. ataupun susah, kita harus berbagi. Nah, lek ngoten niku ta rencang-rencang saged tersenyum mireng ningali layangane mumbul niku nggih remen. kula Remen nggih Mas nggih. Oh, nggih. Lah niki nggih rencangin niki Mas. Niki senior. Oh, Senior. senior nggih niki. Oh, musuh. Sering ngejak gelut niki, Mas. Wah, sampean iki ya nakal nggih Mas nggih. Lho, arek ngamuk kon dhuwur, Lur. Ngamuk arek. Kae layangane motifnya pegon juga gitu. Rata-rata ini pegon juga, Lur. Anginnya, Lur, kita sambil menunggu angin dan sambil melihat goyangannya pegon semok, Lur. Dia masih melambai-lambaikan tangan. Nah, dia siap untuk terbangkan, dia siap untuk mebur dan untuk menjalin persatuan kesatuan Indonesia Raya, Lur. Ayo munggah ger. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga munggah
selamat seger waras ora angan apa-apa. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Mampir terus ning channelku Sur, sing hobi layangan silahkan tonton video-video sebelumnya dan seterusnya Sur. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam layangan edek Sur.